Ilonggo mikropono Ubusay Rasa 3 non-tournament battle. Pagbalik Saint D kontra kay Ubusay Rasa champion nga una Castillo ginaod ta para sa battle. Shoutout sa tanan nga nabitigayon sa sunod nga event. DGM sa subscribe niya sa YouTube account. Hindi ito na pagpadugayon, rapper sa wala pakilala. Yung Saint B, Lasima. Shoutout kayo sa Wahon. Sa grupo ko Saint J, good luck para karon. Sa grupo 1 Bats, kag sa tanan. Peace. Rapper sa to pakilala. Castillo, Girahay Letra, shoutout sa mga nagsuporta sa tanan nga kagto di para sa event ni Bro Martin. Salamat gid sa inyo tanan. So, pisahan ni sa diyon tagabi nyo. Game. Ayos. Ginistoryanan nila nga mauna si Saint B non-tournament battle, 2 ka minuto, 5 ang judges. Pamatian ta Saint B. Yo! Bago kong pisahan, salamat kay Pre Martin, kay Direk, sa tanan nga grupo, sa wala tulog nga suporta. Si Castillo naman ang kontra. Abot ko na nisa. Abi mo ko sino makasa. Ginbaton niya malangin nga battle para may hambal naman sa karon nga duwa kuno kasanto tinumbaya. Round 1 game? Gintumba ko na ni sa freestyle battle. Ambot wala pa ni madudla. Ga-expectar makabalos sa liwat siya nga pagugpa. Gusto ko no pang pa-warm up. Yuta, para kong tuktok na madula, lipong ni sakon taga-rounds. Gago, di ka nakabutwa. Kay malamot na ng estilo ya. OA pa mag-deliver. Naging okay ka lang sa battle kung ang kontra mo beginner. Pes pati lawon ko ni isang handa ko nga, malatone kong mag-cater, patay ka sakon after battle. Gago ako si Peter! Kaya nagsailo sa piyak ng grupo, para mailis ko no ang leader. Nagkulap pa sila niyang, ginimo ka lang taga-kiter. Ha? Di mo kuya mabindihan boy, tama kalayo sang aton nga agwat. Written mo pang freestyle lang. Freestyle ko, abi mo sulat. Di ba mo ni imo na hulat? Pwes ako na mismo nagsabat. Ginpatos ko na porte mo, sige isipay takaron ribat. Ha? Ginpatukar ko kanta mo. Goods na me bro. Di na kinlanlan mag-ili-ili, tulog na bata ko. Kay boring ka klase kontra. Mga linya katuluyo, katalamad, kalinte. Ang pagtubang niya di sakon, parehos lang nga nagbigte. Hupog na ni sa battle kontra mo, hindi nakabatsa gapde. Kung nakatsamba ni sa kay Saint J, pesakon hindi. Kaya ang bala sa battle nila ni Saint J, papahabok na si Tinapay. Hari na. Ang makatumba kay Saint J, hari na. Yuta. Total ari ka, ari man ko, pariyota. Ang tawag di mo pagmanguon. Hindi porket day off mo sa Tinapayan, Castillo, sa battle mo himuon. Ginimo ka lang Kiko ni Paktisoy mo na di mo malipatan. Ginimo ka lang Kiko ni Paktisoy mo na di mo malipatan. Ikaw tong may tinapusan pero nadala sa singgit lang. Subong ko lang nagsindihan. Galawan nyo kaplastikan. Batol nila, away magulutod, gabi na isay ko sino mahugas pinggan. Pero maribat niya si Utol. Si Gano, wala ulugasan, kaya tanong kung magamit, disposable. Bileb. Tapos sa FB, mahilig pa magkanta-kanta. Doon ka namin inamig isang tingog, ya. Gusto mo subong makanta ka? Ano ko, no? Hambal ko, gusto mo ha, makanta ka! Muna magtapos ka kontra. Wala na duro hambalanay.
Di man ko driver ka uton, pero ang punto diretsuhanay. Rekta niya manumbag. Kung maigo, matumbalay, tanan nga kampiyon, pang ubuson, tawag mo deto ng aratay. Round 1 pa lang na boy. Kita mo kung paano takagin lamon. Tama kahapos. Kung gusto mo makabalos, Martin, iset na para ayos, kita ka upod mo pagkatapos sa 2x2 takamuhulaton. Time. Game! Woo! Kilalaw. Mangita pa ako kuno sang upod. Hambali sang tikalon. Ka magduwa ka mo ni St. J, 2x2, ako isa, kaya ta mo tumbahon. Wala mi nag-react. Kay man ribat ko palpak. Tapos ang baya, wala ko nuga pang hugas pinggan. Muning hambal isang abno. Disposable magidya amon gamit kay man balay ko sa McDo. Oh! Tapos, ano ba gidang ginahambal mo? Nga, kay Paktisoy, ginhimo o kano kiko ni Paktisoy. Hoy, si Paktisoy, siya lang na ang nakaperdi sa akon. Pero kung ginperdi ko man nasaba si nalipat ka na. Pero sa round 1, storyahan tang libat mo nga mata. Sino ganit pangalan mo? Si Saint B? Saint B? Be. Nabilat si Iloy, gid. Te, din banda ang imo nga pagkasanto. Kag paano ka naging santo? Kung sang una pala jakol ka man tumugto. 7 na kaugat sa kamot ang nabugto. Santo ang pangalan pero expert nga pala lulo. Bakod no? Santo. So Diyos nun ka. Paano ka naging santo kung tatay mo manugloy kay di bagay simo ang pangalan mo nga santo kung bilog ng pagkatawo mo ginalamon ka demonyo. Saint buto. Banal-banalan ang pangalan pero may ginatago man nga baho. Muna nga kabaliskaran. Daw, hindi na mag-rhyme ang pangalan mo abno. Kay Saint, pagkasanto mo, hindi sa imo santo. Veterano nga, hindi kilala. Don't deny it, balaan ko, nabatsyagan mo na gagi. Nga sang una, sang chimpo nyo, nagmarka lang si Martin kag si Billy. Muna nga, palpak ka nga pilot. Aeroplano ya, wala naglupad sa ere, o pilot ka. Muna ang tandaan mo lagi, kay double pen ka nga wala ink, kay wala agid, nagaagi. Kay lines mo, kulang sa conviction, doon nahuya ka pa dayon magtulok sa kamera. Ngari na. Nahuya ka pa magtulok sa kamera. Nahuya ka pa dayon nahuya ka pa dayon magtulok sa kamera. Ang bako din sa gatulok man, hasta kontraya, nagtingala na, pero Castillo. Diba, gaanti para siya? Dapat basi nalipat ka na hasta nga nahuna ko nga libat gali iya mata. Oh. Nataan nyo bla? Ang gago iya pa na nga misuk-misukon. Gatulok pa na sa espiyo ang mata, iya pa na nga tulok-tulokon. Ang kontraya ari de. Tapos dire siya gambal. Isa ang libat, may pagkamangu-manguon, pero paborito ko ni sa godon kay mataya manok-manokon. Bars. Oh, basi may angle ka da para sa manok, ha? Pre. Hindi na pagtistingi. Kung di mo gusto ipakaon ko simo ila ite. Pero hindi ko pagpakaon. Butang ko na lang sa imo ulo total. Muna man imo nga nakasanayan no ginbutang ko sa imo ulo total dira ka man perme ginaiputan. Gusto niyo sang bars? Parte sa manok? Game? Game? Ako ang pambato nga manok sang Iloilo biskan diin mo lang ni Dalon. Ikaw ang pambato nga manok sang Iloilo nga ka-45 lang kaadlaw buhion. In short, ako ang pambato ang pang-derby nga manok sang Iloilo sa wala manokon meron nga gipakontra sa manok nga Bisaya muna nga nami lang iyawon. Round 1 pa lang ni Saint B pero round 1 pa lang ni Saint B nga puro jokes kay man easy ka lang sa akon. Nga bihatag ko ang tanan, di ka man dapat seryosohon. Time. Yo, ribat! Mata ko kuno libat. Kung naging manok ka, chokes to go ne. Wala lang. Gasa. Manogloy ako no si tatay ko. Gago, manogbot-bot. Kaya yan ipatadlungon ang sabot mo. Okay? Okay na? Kagano pagidambal ya? Puro ka lang manok. Kaya man mahilig ka magpauwa. Amo gina basta uhaw. Uhaw ang imo puwak. Di wala pulos? Pero game na. Yo, round 2. Yo. Jan Jeric.
aka Castillo. Sakit ka na kuno kontrahon. Munang kutso-kutso sagwa sa mga tao. Paano ka magsakit? Sip-sip ka kay Doc, di ba? Na, dira lang ka mo maayo. Naging kampante, taga-battle, sa likod may taga-payong, wala na kulba kung may perde. Kay may baker ka in kaso. Delikado kung nakude. Amo na ang hambal sang iban. Pres preparado ako pre, amo na imo tandaan. May reserba ako maubsan. Ako na nga pamatud-an, do kalag lang tsura mo to, di mo ko pagpakitaan. Original ko no style nila, puro peke nga galawan. Mga linya di Manila, puro kinawatan. Mapuruhan ni sasakon, bisan sarado ang bingguhan. Nagkampyon ka malang toto kay sako ko sa obrahan. Ha? Di mo kuya matupungan, pre. Biskan may level ka nga na kaptan. Lamang ka lang di sakon gago kay halos tropa mo kalabanan. Ha? Sila ko nung top 5 ni Doc sa lineup. Sing elek, why ka mo nagdunk? Sa personal, tama ka buot. Sa battle, humble. Estilo ya mo niyo. Gusto na makabate bars? Gusto na makabate bars? Ario, bars giniya. Ikaw lang yung humble nga manol. Tutod na tol. Sulit-sulit, mga linya, balik-balik lang naman. Jade! Di si Jade? Totoo ah. Bantayan mo na si Castillo mo. Pasikibot ka, pati exa, iya pa nga, balikan. Ha? Pasikibot ka, pati exa, iya pa nga, balikan. Balikan tahampa mo ni Arma. Puta. Dito ko Simon nagbilib. Namin ang wordplay. Delivery, set up, tapos ang punta, puro bibig. Sir, puklaim pa nin puta ya. 22 ko no daog, isa lang nga perde, siya lang nakahimo. Liwaton ko ha, 22 ka daog, isa lang nga perde, siya lang nga nakahimo. Pes may ari man ko 22. Tutok sa ulo mo, isa lang ka lupok, bagang wala ka na mahimo. Kay basic man ni si Castillo, ano gini kinabaskog ya? Biskan wala ni sila balay, patakdang ko ni Kodal para may kinabakod ka. Ha? Para may kinabakod ka. Para may kinabakod ka. Yuta. Para may kinabakod ka. Abi mo nag-choco? Ha? Yo! Para may kinabakod ka. Dalang. Inuubusin lang kuno tanan nga rapper, de. Si Marte na lang kulang niya. Why guro ah? Tingala mo wala ka na batuan ni Martin ha? Siya to pamangkuta. Hindi tanan nga rapper di sa Iloilo, imo nga madala. Pang display lang ko ng mga santo sa balay mo na hambal mo di bala. Oo, insakto ka. Gani subong pabati ka. Oo, pang display lang ko de gani di mo ko madala. Kagbaho ka ba? Hambal sa migo mo. Bala mo ko sino nagambal na? Migo mo. Ha? Insakto, Castillo, wala ka animo. Amo na yung itsura kung naging rapper na si Chakno. Di ba idol mo si Lone? Chakno, kilala nyo? Chakno. Di ba idol mo si Lone? Ang hari ng tugma? Bala na no ka-rhyme na? Siya nang agede sa tunga kay ang tingog malumeng. Dokureng lang nga naipit. Layo pa pista na tayo pero kadok kagapilit. Pero hindi ko napagpalawigon pa. Sanay nako sa muni nga hampang. Akapela, mapabatelo, kanta, biskan ma-freestyle, biskan diin mo, ibutang. Pabalo ni sa tanan. Kag sa luya gusto mag-intra. Dason ka lang ng tinikal, Castillo, kung susunod nga liga, ka-bracket, tanaka. Time. Inte, chok. Nag-choke si Saint B. Naginayabas ta Santo. Hina ang talent. Santo, dugay battle, muna wala pa Japon movement. Muning Saint J. Ay, si Saint B. Saint B, round 2, game. First of all,
I'm calling Bro Martin before ko di mag-start. Amo na yung nagipakontra mo sa akon nga local battle MC sang Iloilo, basko-basko gambal mo. Basigwa yan ni sa akon, add to cart. Ang gusto ko kontrahon, ang baskog-baskog sa Iloilo nga makaguba sang akon heart. Balaan ko bro nga aton, gid ini, pero hindi ni Super Mart. Gets aton gid ini, Super Mart, ay di puta. Balaan ko gets yun na siguro ang buot ko silingon. Gusto ko maging pa matud-an na, hindi lang basta pilingon. Dunok kaso kung sa akon, di na kinanglang galingon. Kay Big Fish, gin-order ko si Mo Martin, pero ginhatag mo o gabalingon. Gani Saint B, kung hindi kaya, top up. Gina-remind ka lang apre, wala bayad ang give up. Pero dako ni nga kahuyanan, naging set si mo nga match up. Naging pakontrahan ka na, gani Castillo, pero wala ka dyan ko na build up. Kay pangalan ko kuno Castillo, pero balay bahay kubo, muna hambal sang mga hisaon. Pero wala yu danay ginlantaw ang bubon kung ano kadalom sa pundasyon. Kay kung paminsaron, hindi man ni siya dalom. Hindi man ni lawak ang ungas. Rounds niya, wala unod, gado dilata nga bukas. Ang iya idea, do bomba di poso nga permigi na tughungan kay kinanglan pasang tubig sang iban para lang di mahubasan. Muna ang lasima, may tracks tani nga lamisa. Pero kay tanan-tanan sila gaubra sa isa lang ka kontra. Bulig-bulig na iya para lang ako mapatumba. Tandaan mo ha, one-on-one battle ni, hindi collaboration sa kanta. Nan. Ubrahon nyo na mga pre, real talk, hindi lang na basta pakot. Hambala lang ko da karon kong ikaw na naugot, kay wala na ko da labot. Biskan maglain, imubuot, kay kompleto man imulawas. Pero sila nakadepende ang utok mo kag kamot. Gani, utok mo kag kamot. Gani ano nga lasima? Ha? Ano nga lasima? Basi, pugita, ang silingon mo bay, kay para lang may mapatay, kay nang pasang damo nga galamay, muna gid na iya. Ihambal lang ang tsakto, ihambal lang ang aray, na sobrahan na kuya sa tamis nga daog, muning gagapalapit mga subay. Round 2 pa lang ni Saint B, pero itlog mo na gapamalhas. Hulta mag round 3, kay batyagon mo ni nga hasta buwas. Time. Yo! Hambal ya, ginasubayan na sa kuno. Amo nang hambal ya. Bala mo nga ginasubayan ka. Diabetic ka. Tapos, kinsuyaan niya pa ang grupo kung alasima. Tama si Imo, kamango, no? Imo ganun latrilya, laban-laban, makakanta nyo, latril, no? Oh. Latril, no? Yo! Bilib ko si Imo, klase bata. Gamatumato, gatinguha. Para makahampang ka lang di subong, sinanay mo, ginbilin mo pasagwa. Round 3, gang! Yeah. Woo! Ta! Ubusay rasa, ugyaw! Sakay ba? Kaya may nagtala nga badyaw. Supot pa ni si Castillo, patay na si Plagata, hindi ka na kay ngagaw. Puro lang ni Palapaw, kayang baho galinagaw. Biskan mag-urma tae ka patuto, hindi ka katilaw, bisan langaw. Ha? Dutugabang lang tsura mo, basi mautan bars ka man de. Nugay ko da pre. Abot ta na ka de. Pareho lang tagutom sa battle, pero gusto ko karne. Amo ni kontra ko subong. Hapos lang ni ilubong. Ikaw lang kilala ko nga rapper, mahilig sa short, pero dulonggan mo palong. Ha? Dulunggan mo palong. Ipusta pa ko no ni 3D, boxer ya para sa hampang tasubong. Congrats 3D, wala ka na suksokon. Gusto niya freestyle? Ari pa mati, freestyle giniya. Yuta, ano matsyag mo sa akon ikaw? Kaya ko yan mag-rap, malamarte ng galaw. Sample? Sample! Bato ilaw-ilaw mo doon. Galaw. Kita mo? Freestyle lang ko lang. Freestyle lang gusto. Kamustang kontra. Gayilo-ilo, matsyag mo, may hepa. Palakpakin nyo man, pampagana. Kay itsura yan eh. Daw timawa, tapos tanawa bala nakablak pa. Uy, may biyahe ka? Tanawa bala, may jeep nga suksok. Driver, pero driver nga ugok, gago. Mahamba ka sakon, sagad ka.
Hindi puta, post ang antaka, tapos ang sapatos ya color brown. Matsyag mo sa akon, de clown, gago. Pero tama na. Gusto nyo sa flow? Ha? Gusto mo flow, pre? Bars pa matini palalagyan palapit kita tistingan ko. Tatata ko para mama sa ulo mo. Kita din bakit sinipalapadon ko do sa piho. Kanabla iho no gina pabibo lasi ba atuba mo isa sa respetado pinagbako nga estilo. Pulo din ng mga bara nagabaga magratara pagwaon ko. Di mabisto sa sari lain-lain damo mga gago do sa gago do kalain. Bisa nang pinasikas ako tuba masakit lang kakatalamad ang kalinhalin. Kundi sikat ka grupo, hambalin bit ito, ya masulod ka, wala ka na pemente nga, umungalan. Abi man totoo, ya angayan ka. Sige, hampangan ko lang ini, mga hanga usino na magasta. Di ka bagani ka sa ulo sa mga elemento pinadali, pinagusto patara sa pahalaha. Paano ka makasabay sa magina pangaboy? Kung magabara ko mahinay ka, di mo ko mabidyan, pilito mo ko labuan, isa ka lang katulisan. Kasa ko nga mga nga gapato-ga, patunga-tunga, matsa mo, damo nga nabalaan. Mga pahuya-uya, pasuya-suya, pabalo-balo, hindi ka na mapuslan. Isa ako sa pinakasakit gani magalong kabisan ni di ba kilala. Sige lagsa. Castillo, pasalamat ka ang rounds ko patapos na. Yo, ganda ka mo sang ender nga patapos. Ender na patapos pa. Okay. At last, ganda ka mo sang ender nga maayo. Nga sigurado interesado. Maperde mo lang kung di Castillo kung si K. White na paputi mo. Batian nyo ang iya-flow. Grabe, iya-flow nga ginubra. Galing alanganin na sana, limtan nyo sulatya mo naging butang yan na lang, iya nga kanta. Oh, di ba verse mo na sa kanta? Iya subong di nga ginspit. Pero tapuson tani, kaya na pa ko dumaigit. Round 3 game! Subong nga round 3, painiton ko na ang palabas. Tsak to summer, subong ang adlaw gabalasbas. Patay ka sa muni nga summer. Biskan magdalagan ka pa kag maglagas kay swerte ko subong kay ginpatumba ka sa akon sa tagmalas. Kay Martin, di ba hambal ko simo tanan nga sapat? Pero ginhatag mo sa akon, isa lang kabuaya. Balaan mo man sa imo huna-huna nga hindi ako ni kaya. Tani, bilog na lang sila nga batalyon. Tapos ginpapila mo isa-isa kay mani lang ni sakon biskan pila pa nagaraya. Mani, nagaraya. Puta kay mga mo na nga wordplay, hindi na kabalo si Ungas. Kay wala sa yabi or kay mo na nga permi, sagak alas, sobra ka basics ang iya paminsaron. Muna nga sa kamanguan siya, wagas, open-minded ka man bala, pero utok mo, wala ga bukas. Kay tanda lang niyang gago ya. Sa panghilo babayi. Iya nga barito, damo na nagretsinan. Ang iya, gatatlo matay ni sa panglingling. Nga do si Tenchenhan, kung may makagto sila studio nga babayi, ang lamisa, iya nga gina pitsilan, pati gani, agi mo to, iya nga gina bitsinan. Puta, agi mo to, bitsin. Ay, batunan na bala pre. Hindi mo ni ka, batunan na bala pre. Hindi mo ni forte ang one-on-one. Pasalamat ka na lang kay St. J, mga lines. Iya ka ginhabuyan, pero panulukan si mo ni St. J ang panganan. Kung wala mo na notaran, kay halintuon-tu kag one-on-one, premi ka, ginatoy-toyan. Bars, muna gina iya pre. Hambalan ta kasubong. Abi mo ikaw lang kabalo mag-freestyle, nalipatan ko man linya ko, chong. Munagin na ya pre. Oh, munagin. Tapos may linya siya nga mala. UFC ko no ang iya style. Kayang kung kontra, kung di pudpod, dunot UFC. Kasi mala KFC, kay finger licking good, kay damo ga pangamot. Oo, damo ga pangamot. Muna ginaluto yan na lata. Muna ginay basta damo ga pangamot kundi na pan os iya nga handa. Oh, basi logi pagid ko ni biskan linya ko galagabong. Di preparado nga Castillo ang kabatel mo sobong, wala na luoy-luoy ni bilatsing iloy mo ka. Di mo na pagtawgon si St. J kay gitumbata na kamuduwa. Kag last ginperde ko ni si Suneo. Ginperde ko na si Nobita. Ginperde ko na si Damula, ginperde ko na si Shishuka. Gani gets yun na bala ang buot ko si Lingon. Gusto ko sa mahiwagang mensahe pagwaan nyo si Doraemon. Ilonggo mikropono busayra sa 3. Way na sila nga duha. Boto sang urado 4-1 para kay Castillo. Yo, onse, you know, yeah. So, may kitang performance. Busog kitang tanan niya crowd. Busay rasa. So, oh, pak. No, gun ang
ano to, may bato tani ang first round natagutay, then ang second round na-slip off si St. J pero St. B, I mean. Nami itong ano tani ang clash. Kaya mo to. Then sa third round na hatag ni St. B ang rap clinic nga tawag ang flowing amo na bla rap skills. Pero sang nag-upisa na si Castillo, dubutamo punchline nga nagsumbag it nga naglanding. So ako buto Castillo. Kaya props kay St. B. Isa na sa mga kasabayan ko man. Check kay White, nakulong ko rin siya nagbuto kay St. B. So, kay St. B ko nagbuto kay ang nanuan ko siya, alin pag round 1 niya sa round 3, gina-maintain niya gidya po nang iyang gipakita, gidang kada isa-isa, gidang mga rap skills, naging pang isa-isa, gidalin sa written, nag-freestyle, nag-flow, bali daw ging showcase, gita na ng iyang skill, kag nanami ako sa iyang performance, ang presensya ya, kay Castillo Props man siya, kay St. B ko kay king tanaw kung performance-wise St. B. Yung deadline kay Mayra, boto ako 2-1 kay Castillo, round 1. Para sa ako naman itong pinaka-baskog nga round ni St. B. Personals, may rhyme scheme, delivery, boto ko si St. B. Sa round 2, pinboto ko si Castillo, punchlines. Tapos si St. B sa round 2, doon nag-choke sa, tapos nag-overtime pa. Tapos sa round 3, ato na nag-freestyle nagid siya, no? Nag-choke nagid si St. B. Pag nagatag sa flow pero mas kinlamon sa sang wordplay by wordplay ni ni Castillo. So 2-1 tago Castillo. Yo, siya ni Clay, kay Meryl Music. Buto ko siya Castillo 2-1. Round 1 nga tago kay St. B kay dito mo nga lamon tama siya si Castillo sa delivery palang kag sa mga punches daw ging si St. B. Round 2 do pareho man lang. Pareho sa punches nga naging buya. Galing buto ang problema kay St. B kay nag-choke sa buto man lang. Gamay lang. Sa round 3 dito ra magyatag kay Castillo. Kay tama kay creative sa round 3 tama sa mga bars o mga wordplay Tapos si St. B dito lang kayo do pag freestyle daw ay na punchline do na doon nag-down ng iyang performance. Muto mo lang 2-1 kay Castillo. So check Mayor, ang round 1 ko ginatago kay St. B, kag ang round 3 ko ginatago kay Castillo. Dito na ako nagbase sa round 2 kay nag-choke si St. B. So ang 2-1 kay Castillo.